الحمد لله. الحمد لله اللطيف الخبير، عم بلطفه العالمين، وخص به عباده المؤمنين. أحمده سبحانه وأشكره، وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أخبر عن ربه تبارك وتعالى بما يملأ القلوب عبودية له وتعظيما ومحبة وخوفا ورجاء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المؤمنين، أن أشرف العلوم وأجلها، elómor afzol elóm óiye dé, ze elóm loi Allahu Jalla Jalaluhure siné, Allar asma, Allar sifat, Allar afal, imanor hákikot óiye dé yián, Rosulor dawotor moksod óiye dé yián, bondaye Robore sinon, sifatul ula loi, asmaul husna loi, Allalla háles gorí touhidor sáñte ibadot gorón, Allar ador gorón, Allare taat gorón, maasi, mukhalafatottú dure tákon. Moksud moklukore foida gorónor, Khalik Jalla Jalaluhur ibadot. Allare sinon, Allar azmot, Allar kudrot, Allahu subhanahu wa taalar kamaliyot, Allar tadbir yiánore zanon. الله الذي خلق سبع سماوات. Háñt zomin, háñt asman, in Allar foida goijjé dé. Allahu Jalla wa Ala kudrot rakóiya. Kuranul Karimor mazé Allar boyan goijjé, Allar asma, sifat, Allar afal. Sura Kuranor mazé azam sura óiye dé, ze surat, ze ayatot Robor asma, Robor sifat, afal zikir óiye. Suratul Fatiha, Kuranor azam sura. Ze surat hamd, tarif, tamjid, tazim, asma Allahul husna, sifatul ular boyan. Allah ezzon ibadotor mustahiq Rob. Allahu subhanahu wa taala foida goróiya, Rahmanur Rahim, Yawmuddinor Malik. Ar Suratul Ikhlas, Kuranore tin borat gorí ek borat. Kiyá? Rahmanor sifator boyan óiye. Rasulullah alaihi wa alihi wasallame uggwá dhái di feçáiye dé, uggwá manúic boro di feçáiye. Zibáye tarare nuwas foraito dé, eçe nuwasor ahér tufottir hátot Qul huwallahu ahad foraito. Te zar ítara ruju óiya Rasulullah alaihi wa alihi wasallamore manúic íbar babote boyan goijjé. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam de, "Saluhu", íbattú tuáñra sual goró, kiyólla ham yián goittó dé. Juwab diyé dé, Rahmanor sifat asé dé tálla. Añí yiánottu yián fosón dé, e sura íbat Rahmanor sifat asé dé tálla. E sura íba mui foittám. Nobi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoó dé, "Akhbiru", íbare hóbor do, Allar bonda íbare ador gorí buli gorí. Bondaye zeto Allare siné, Allare dhora. Ibadot, Allar ibadot sa, maasittu dure tá, Jalla Jalaluhu, taqaddasat asmauhu, tañr korib, cóuk raké dé hámica Robor liqa Allah. Allar ruya saibálla muhábbot, ze honó zone Allar loi dola ón fosón, Allahu Taala íbar loi dola ón fosón. Fottí asma Allahul husna ar fottí sifat, inor ibadot asé Allalla hás. Asma Allahul husna, sifatul ular bútore Ismullah al-Latif. Allar nam al-Latif. Ziyán cóñçottu cóñço, lukaiyattu lukaiya, sodorot, sinat, nofsor ki ki asé de beggún hoi fare. E maanir bútore Nabiyullah aláihis salatu wassalamor ere Jibril aláihis salam aiccé raitta. Ze ottót Allar nobi gúm zaito sar, فلما خرج, hóbor aiccé de Allar amor, Baki, makbaratul Baki zedún asé taralla magfirat saibálla. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam bisanattu, Aisha radiyallahu anhar bisanattu neeliyóre zargói. Aisha radiyallahu anha tañí yó dode fúañti hoçé zadde saibálla buliyóre neelli. Zettót louthiyóre aiyér, firi aizar goi, duwa di gorí aiyér. Tez gorí aile tez gorí aiyér. Héen héen gorí Allar nobir age alaihissalatu wassalam bisánat aiyóre neçi táikke. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam zettót goillé hoódde, "ما لك, ki óiye, ya Aish?" حشيا رابيا, niyácka dhoóñr óiye. Eén hoiyé, "لا شيء, honó sis no." Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, "لتخبريني, tuñí noóile añáre hóbor do, noóile Latif al Khabire hóbor dibo." Aisha radiyallahu anha boyan goijjé kiyólla. Te Aisha radiyallahu anha hoódde, "مهما يكتم الناس, maincé zendilla lukaiyóre raibo rok, rakók, يعلمه الله, Allar zate zane." Aisha radiyallahu anha te aijjé de Rasulullah alaihi wa alihi wasallam ratibát Allar nobir boóin derikká zar boliyóre. ومن معاني اللطيف, Latifor maanar bútore Allar zate bondare neemot foóñsa, musibotottú basa, Allar lutfe, Allar ehsane, kamaliyotor ikká, cántir ikká loiza. Maincé hoói farok, hoói no farok. Anjam zodi ót fadde óile, ítara buzé, الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. Zaré rizik dito mone hoó Allar de. Bondare, bondar bútore Allaré bicí sinóiya rosul ól, nobi ól, taráttu ki ki guzoijjé, tarár hálot, hondilla imtihán, hondilla cíddotor hálot. Kintu inor hákikot lutfo, rifk, rahmot, أيقن, yián yakin óde, أن الأمر, in beggún hár átot, لطيف الخبير. So, Yusuf alaihissalam cíddotor uore cíddot, dukká cóñço hálot óti. Báiyain de hondilla goríyore gañtor mazé bafottú, ma bafottú dure gorí kuar mazé félaiye. Dam sára hom dam loiyóre beci. Yar baade sijinot foijjé hoó bosór. Háliga ma bafottú dure. Kintu Allahu Taala لطف به, Allar mazé lutfo korom. E kuar mazé hefazot goijjé de kotolottú, haça honottú, moronottú. Gulam besa kina óiye de yíanot Allahu Jalla wa Ala hefazot goijjé. Borbad ónottú, zaya ónottú, sahara kula zominor mazé. Sijinot hondilla ibtila. Ziyolot accíl de yían Allahu Subhanahu wa Taala basaiyé maasi gunáttú. وفيه التقى. Ziyolor mazé lot faiyé de háre, zibáye bacáre hóbor diyé. Tóile musibot ki sobob boinné? Usol ónor Yusuf alaihissalam duniyat de ahératot aró Allahu Jalla wa Ala ma baf loiyóre dola goráiye hon októt, izzotor októt, azmotor októt. Aró nubuwot diyé Allahu Subhanahu wa Taala, ورفع أبويه على العرش. Ma bafore tuille, ítara beggúne aiyóre sójida der. Subhanallah. Allar hoódde, إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Rabbul Latif, keén goijjé só? Nekmot, hondilla musibotin usol ónor sobob banaiye. إن مظاهر لطف الله بعباده كثيرة. Allar lutfo koromor bonda loi beca beci halat ól asé. Goni no fare de endilla, ere bútore Allar bonda ólore hefazot, rizik, tara ót fok, ót no fok, hattú hondilla, halla ki bála, tarár rogbot loi no, lutfor, latifor rahmot loi, korom loiyóre. Zodi bondaye ziyán sain goríyore taráre dito, zomin yíanor mazé tará bagawoti goittó. Kintu Allahu Jalla wa Ala mukoddor goróya. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, إن الله ليحمي عبده. Allar mazé muminore hefazot gore, duniya yíanot ador goríyore, duniyaittú zendilla tuáñra biyaraimmare háfiya zine nuksan ó, ínottú ítare óso, Allar mazé muminore duniyaittú óse, subhanallah. Endilla Allar lutf korom, mumin bonda loi, tarare añdárottú, jahalotottú, kufurittú, maasittú, nur, elomor ikká, imanor ikká, Allar taator ikká, Allar taator halawa, itarare mila, moza, liyargabu, ya tara aró uñso loibolla, yáttu aró behtor ibadotot foóñsibolla. Aró kengori buraittú Allah subhanahu wa taala hefazot gore. Jonnot itara thíkana óibolla. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Allar lutfo korom bondar uore só, yabtalihi bi ba'dil masaib. Kessú musibot diyóre tarare ibtila gore. Soboror toufik de, uñsol dorojat foóñsibolla. Tarar hamor duara e durot foóñsi no farer. Iman zeto mozbut ó, tarare ibtila dhoóñr goríyore, sokto goríyore gorá za. Iman aró bec ó fán, ajor bec fa fán. Mumin zodi iman komzur ola óiye de óile, tarare bala hom ikká diya za. Allar lutfo korom goríyore, ehsani gorí. Kiyá iman komzur no fán, yakin komzur no fán. Subhanal Latif. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, musulmanottú kessú duk, musibot, ferecani, fikir, aziyot, iín keñça udda furile, iín ki bone? Sobob bone. Gunáre kaffara maf ónor. Fa asa an takrahu shay'a, kessú sis tuáñttú fosón no la, kintu yíanor mazé Allah beca beci khair raikké. Umar ibn al-Khattab hoódde, "Ma ubali ala ayyi halin asbahta." Añí honó forba no gorí, hon halotor mazé añí. Ki añí e sis yián fosón gorí de yián molla behtor, naki na fosón gorí de yián behtor, ki añí hoi no fari de tolla. Allar lutfo koromor bútore, an yaj'al ma yaqtarifuhu al-abd min al-ma'asi. Bondaye guná gorer de yián, guná goijjé de yián Allah subhanahu wa taala sobob bana, rohmot gorí, maf gorí di. Liyaftah lahu ba'da wuqu'il musiba, ma'siya. Guná yiánot fori baade Allar ikká ruju, touba gore. Lamba bec guná gorí. Allah jalla wa alar ikká istigfar gorí. Ferecani afsus gorí. Jonnotor ham beca beci amal saleh ól gorí. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, innar rajul, manúic uggúaye jahannamor ham gorátta, moutor ekkána gorí thaim baki asé de. E woktor mazé jonnotor ham gorí, jonnotor mazé gole goi. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, fa innahu subhanahul qayyum. Allahu tabarak wa taala hondilla só mokhluk loi, ta'i'aha wa asiha, Allar taat gorí de tará, Allar naformani gorí de tará. Fa kayfa takunu qayyumiyatuhu biman ahabba. Te ze Allare ador gore, Allar sisore muntu de, Allahu jalla wa ala ibare keén goribo fallar. Wa radiya bihi minan nasi habiban wa rabba, ze bondaye Allar loire razi óiye, Allar nosrot gore de, mu'in, hadi, falaw kashafa al-ghita. Allahu subhanahu wa ta'ala Allar keén keén lutfo korom gore de zodi bondaye hoi faitto, bondaye tu aró Allar ador, Allar cók, Allar cúkuriya. Fa subhana man kana bi ibadihi latifan khabira. Tóile añára hodún sis hoi no farir. Allar hondilla lutfo korom goróya. Imanor asaror bútore Allar nam Al-Latif loi nofsore mujahada goron, kolobore thík goronot, ze kolobor ikká Allar sa, ziyánor duara jisim amol thík ó, zodi bonde yián hoi fare de óile, Allahu tabarak wa taala muttali, lukaiya cóñçottu cóñço sis, ín beggúnore Allar dehér, zaner de yián, ham óiti, hotá óiti, añárar hórkot. Zendilla Lukman Hakime fuare hoiyé, "Ya bunay, ó futuinna, tuñí zeçé zaiba zo, ze honó faárot, asman zominot ze honó zagar mazé, Allahu jalla wa ala ín hoi fare, tuáñre ín tuánibo, innallaha latifun khabir." Ar Latifor imanor mazé, alima anna kulla musabin ya'tihi, ze honó musibot bondar ikká foóñse, yián zanon, Allar yián diyé de tuáñre usol goríbolla. Becók kessú musibotor mazé tuáñlla eçé mihna, yíanot kamiyabi asé. Bandaré musibot de dé, ibtila de dé, gunát foijjé dé íba Allar ikká ruju óibolla. Muminor ibtila goré, íbaré fak goríbolla, azab dibolla no. Rasulullah alaihi wa alihi wasallame hoó de, "ما يزال البلاء بالمؤمن." Muminor ikká musibot aite aite, nofsot, fuaindor, mal doulot, Allar loi endilla ói de, dola ói de, íbattú honó guná no táke. Endilla imanor bútore, Bismillahil Latif, bandaye e sifot yián ikhtiyar gorón, lutf, normi muamala, tajawuzor muamala, yuhibbul latif. Allar latif, latifore fosón goré. Normi muamala goróiya, maf goróiya. Sokto dilwala fosón no goré. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam de tuáñrare jahannamor maincór babote boyan gorí né, كل عتو عتل جواظ مستكبر. Sokto dilwala, sokto hotá hoiya. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam maincór bútore beci azim. Allar mazé fak goijjé de uggwá manúic. Allar hoó de, فبما رحمة من الله لنت لهم. Tuñí, tuáñr lutf korom, rahmotor duara maincóre dola gorí faijjó de. Tuñí zodi sokto muamala gorí óita, ezzonó tuáñr dháke no táito. واللطف من الرحمة. فلذا اجتمع الناس حوله. Ze honó zon Allar banda ókkol loiyóre e sifot yián, ze sifottan Allar Rosule fosón goré yián loi muamala goijjé, Allahu Taala e sifot loi bandare duniyat ahératot muamala goríbo. فالجزاء من جنس العمل. Allahu subhanahu wa taala Allar lutf korome añárar gunáre maf gorouk, añárar toubare kobul gorouk, añárar uore rahám gorouk, añárar biyaraimmáre cafa douk, añárare sacca iman wala, añárar ahéri anjam bála, añárare duniyat de ahérator zillotottú basouk. Allahu subhanahu wa taala komzur tarár sáñt douk. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.